Lu^te. 381 wuov pin sou. Nyei zaang naaiv ga'ndiev. Hoc dauh Lu^te yiem Mbo^aatc nyei ndeic nzaaux mbiauh ndortv. Da'nyeic zaang, da'yietv yiemc. Naa^o^mi maaih dauh cien-ceqv, se yiem ninh nyei nqox wuov bung nyei mienh, yaac caux ninh nyei nqox, E^li^me^lekv, juangc fingx. Ninh nyei mbuox heuc Mbo^aatc, se butv zoih maaih mengh hoc nyei mienh. Da'nyeic yiemc. Wuov dauh Mo^apc Mienh m'sieqv dorn, Lu^te, gorngv mbuox Naa^o^mi, Tov bun yie mingh wuov ndeic nzaaux mbiauh ndortv. Yie lorz buatc haaix dauh maaih hnyouv korv-lienh mienh, yie ziouc gan wuov dauh nyei nqa'haav nqaang mingh nzaaux. Naa^o^mi gorngv mbuox ninh, Nyaam aac, gunv mingh aqv. Lu^te ziouc mingh, mingh taux mienh nyei ndeic, gan gatv mbiauh mienh nyei nqa'haav nqaang nzaaux mbiauh ndortv. Nzaaux gau, mbiauh hiuv duqv ninh bieqc zuqc caux E^li^me^lekv juangc fingx mienh, Mbo^aatc nyei ndeic. Doix zuqc wuov zanc Mo^apc Mienh yiem Mbetc^le^hem taux caux gatv mbiauh mienh gorngv, Tov Ziouv caux meih mbuo yiem. Ninh mbuo dau, Tov Ziouv ceix fuqv bun ninh meih. Mbo^aatc naaic ninh nyei gunv gatv mbiauh mienh wuov dauh bou, mbienv nzuonx bung oc. Naaiv dauh sieqv haaix dauh mienh nyei sieqv? Gunv gatv mbiauh mienh wuov dauh bou dau, Ninh se Mo^apc Mienh, caux Naa^o^mi yiem Mo^apc Deic-Bung nzuonx. Ninh gorngv, Tov bun yie gan jienv gatv mbiauh mienh nyei nqa'haav nqaang mingh nzaaux mbiauh ndortv oc. Ninh lungh ndorm nziouv nyei zoux gong taux ih zanc cuotv liuz, yiem liuh hitv dangh kuonx hnangv. 8 yiemc. Mbo^aatc ziouc gorngv mbuox Lu^te, Sieqv aah! Muangx yie oc. Maiv dungx mingh gan dauh mienh nyei ndeic, yaac maiv dungx guangc jienv naaiv nzong ndeic mingh. Oix zuqc caux yie nyei sieqv yiem, caux yie nyei m'sieqv bou yiem naaiv. 9 yiemc. Meih mangc gaax, gaatv mbiauh mienh yiem haaix nzong ndeic gaatv mbiauh. Oix zuqc gan jienv yie nyei m'sieqv bou yiem wuov. Yie yaac hatc yie nyei m'jangc bou maiv bun ninh mbuo la'nyauv meih. Meih jaang nqaatv gunv mingh hopv m'jangc dorn zaangh jienv ongx nyei wuom. 10 yiemc. Lu^te puoqv njiec hmien taux ndau. Ninh gorngv, Yie se ganh fingx mienh. Meih weic haaix diuc ndongc naaic korv-lienh yie? 11 yiemc. Mbo^aapc dau, Yiem meih nyei nqox daic mingh, meih hnangv haaix nor tengx meih nyei maa-buoc nyei nyungc-nyungc sic? Maaih mienh mbuox yie, ninh mbuo yaac gorngv, Meih guangc jienv meih nyei die maac caux gan nyei bung-buonc deic-bung daaih caux zinh ndaangc maiv gaengh hiuv nyei fingx yiem. 12 yiemc. Tov Ziouv ziux meih zoux nyei winh bun meih. Tov Ziouv, I^saa^laa^en Mienh nyei Tin-Hungh, dongh meih daaih kaux wuov dauh camv-camv nyei ceix zingh nyeic dunh yunh nzengc bun meih. 13 yiemc. Lu^te dau, Domh Gorx aah! Meih za'gengh maaih en-zingh korv-lienh yie, orn yie nyei hnyouv, yaac gorngv kuh muangx kuh kuv waac bun yie. Maiv gunv yie liemh maiv zeiz meih nyei bou. 14 yiemc. Taux nyanc hnaangx nyei ziangh hoc, Mbo^aapc gorngv mbuox Lu^te, Daaih naaiv nyanc deix njuov yaac guoqv deix a'ngunc wuom-sui oc. Lu^te ziouc zueiz njiec gaatv mbiauh mienh nyei ga'hlen. Mbo^aapc yaac zorqv deix hmeic caauv bun ninh nyanc. Lu^te nyanc beuv corc maaih zengc nyei. 15. Ninh jiez sin mingh nzaaux mbiauh ndortv wuov zanc, Mbo^aapc paaiv ziangx ninh nyei gong-mienh sueih ninh mingh yiem mbiauh zeiv mbu'ndongx nzaaux mbiauh. Maiv dungx laanh ninh. 16. Zungv oix zuqc baeng cuotv deix mbiauh zeiv nyei mbiauh guangc yiem wuov bun ninh nzaaux, yaac maiv dungx gorngv ninh. 17. Lu^te ziouc yiem wuov ndeic nzaaux mbiauh ndortv taux lungh maanz-hmuangx. Nqa'haav ninh mborqv naaiv deix mbiauh mbaali duqv yietc tongv nyei dorngx. 18. Ninh dorh ninh nyei mbiauh nzuonx mungv mingh bun ninh nyei maaz-buoc mangc. Ninh siou duqv mbu'ziex, ninh yaac zorqv ninh nyanc beuv zengc njiec nyei ga'naaiv bun ninh nyei maaz-buoc. 19. Ninh nyei maaz-buoc naaic gaax ninh, Nyaam ih hnoi yiem haaix nzaaux mbiauh? Yiem haaix norm dorngx zoux gong? Tov Ziouv ceix fuqv bun korv-lienh meih wuov laanh mienh. Lu^te gorngv mbuox ninh nyei maaz-buoc, Ninh ih hnoi mingh haaix dauh mienh nyei ndeic zoux gong? Ninh gorngv, Yie ih hnoi mingh yiem Mbo^atc nyei ndeic zoux gong. 20. Naa^o^mi doix ninh nyei mbuangz gorngv, Tov Ziouv ceix fuqv bun ninh. Ziouv maiv dingh liouh nyei zoux longx bun ziangh jienv nyei mienh caux daic mingh nyei mienh. Naa^o^mi aengx jaa waac gorngv, Naaiv dauh mienh benx ganh gauh nitv fatv jiex nyei cien-ceqv, benx dauh haih goux mbuo nyei mienh. 21. Mo^apc Mienh m'sieqv dorn, Lu^te, gorngv, Maiv daan mbuoqc naaiv Ninh yaac gorngv, Meih caux yie nyei gong-mienh yiem taux ninh mbuo gaatv nzengc yie nyei mbiauh oc. 22. Naa^aa^mi gorngv mbuox ninh nyei mbuangz, Lu^te, Nyaam aah! Meih mingh gan ninh nyei m'sieqv bou mv baac longx nyei nziex mingh gan ganh dauh mienh nyei ndeic haih zuqc la'nyauv. 23. Hnangv naaic, Lu^te yiem nitv fatv Mbo^aatc nyei m'sieqv bou nzaaux mbiauh taux siou baac mbiauh mbaali caux mbiauh witv. Ninh yaac caux ninh nyei maa-buoc yiem. Tov meih mbuo tengx yie chia sẻ oc, longc mbuo hnyouv qaqv tengx yie chia sẻ yaac tov Tin-Hungh ceix fuqv oc. Laanh mbuox jiex laanh tengx jienv doic, laanh mbuox jiex laanh. Tov mbuo hoqc Ziouv nyei waac hiuv duqv Ziouv ceix fuqv bun mbuo oc.